aldararen punta, aldapeko sagarra, aldararen punta, puntaren punta, txoria zero kantari. Aldapeko sagarra, aldararen punta, aldapeko sagarra, aldararen punta, puntaren punta, txoria zero kantari. Agarraren punta, puntaren punta, txoria zero kantari. Buenos días a todos. Queremos agradecer en primer lugar a las hermanas dominicas que nos están escuchando ahí atrás y especialmente a Sor Carmela por acogernos un año más en este emblemático lugar de Vitoria, que es el convento de Santa Cruz. Nuestro agradecimiento también a Elisa Rueda y al resto de personas que hacen posible el certamen de Poetas en Mayo en el que se enmarca este concierto. Agradeceros también a todas las personas que hoy os habéis acercado para escuchar este concierto, coreando versos, en el que trataremos de hermanar la poesía con el canto coral. El coro Urcanta nació hace 13 años aproximadamente en el Colegio Urquide de Vitoria y en la actualidad integramos 22 personas a las que nos une la pasión por la música. Actualmente dirige el coro la eslovena Tia Saustergo, afincada en Vitoria y apasionada de la música, cantante, pianista, guitarrista y músico terapeuta. En el concierto de hoy alternaremos la música coral con la lectura de poemas escritos por algunos miembros del coro, Blanca, Mayalen y Kepa, así como con una actuación a cargo de Torre, Luis, Juan Carlos y otra de nuestra directora de clase. El tema que acabamos de interpretar creo que no necesita presentación, Andapeco Sagarrari, canción popular vasca. Seguiremos con la obra Gengilman Smilur, Escucha Creador Celestial, que es un himno clásico irlandés escrito en el siglo XII en su lecho de muerte por Colin Mason. 700 años más tarde, porque el Sir Bourbon Monson compuso la música. Seguiremos Ubicaritas de Olajelo, de Solway, del compositor inglés Edward Elgar, obra basada en un poema de Henry Vaughan escrita en el siglo XVII. Gesotiste Estetise, de Lawrence Hilarija, el tema Locuras del cantautor cubano Silvio Rodríguez, con arreglo de Liliana Canquiano, Entre el espanto y la ternura, también del cantautor cubano Silvio Rodríguez, con arreglo de Beatriz Corona. La canción popular del Itedaite de Aldo Kumar, Segalaria que leyó sobre Verde, sobre los concursos de Sega, y para finalizar, el tema Mutilchaleco Gorri, obra perteneciente al cancionero popular de Resurrección María de Azul, con arreglos de González. Kontzertu honekin gozatzea espero dugu, eta besterik gabe, gure kanta bezbatza eta Tia Saustergo.
un breve poema que lleva por título Vivir y que dice así. Quizás un día mis dedos ya no alcancen las ramas del viejo roble. Aletearán entonces mis manos entre las cicatrices del tronco ajado. Me robará sin duda el tiempo mi andar inquieto y desbocado, descubriendo en mi paso torpe la belleza proscrita de lo invisible. Y cuando emprenda en batalla los feroces botones de mi camisa, optaré por desabrocharme el alma y mostrar al viento mis costuras. Y así serán mis días cuando arrecien los temblores y las prisas. Intente colarse el viejo entre las rendijas de mis arrugas. Convertiré en sonrisa lo que nunca dejaré ser hallado. Convertiré los no puedo en un me queda tanto.
besos que la acarician sin haber sido invitados. Besos que caen por docenas al abrir el armario de la ropa y que le hacen cosquillas mientras elija el vestuario. Besos en sus pies descalzos, dentro de sus calcetines, escondidos en sus zapatos. Besos que son regalados. Besos en la americana, besos en los bolsillos del pantalón, besos en la cartera, besos que se lanzan desde el balcón, besos que no se acobardan y viajan en su interior, besos que la acompañan todo el día sabiendo que nunca se acaban, besos que le esperan cuando regresa, besos que no se escapan, besos inquietos, ansiosos, que ya se emocionan, besos que se lanzan a darle bienvenidas y a recordarle que es su casa, besos en las lámparas, besos que buscan la boca que lloran y besos que siempre encuentran, besos que son palabras, besos que son silencios, besos en las miradas, besos en calma, besos que caen de los libros cuando pasan las páginas, besos en las canciones, besos que se le estampan, besos que le alivian del cansancio, que no le pesan mientras le abrazan, besos entre las flores, besos en las ventanas que espantan la oscuridad, besos dulces, besos que atraviesan el tiempo, besos compartidos, besos que vuelan, besos que duermen entre sus brazos y que apenas caben entre sus cuerpos apretados, besos que recorren silenciosos la piel, besos que no cansan, besos que no se gastan, besos que están en su boca y no son solo los besos que llenan la casa, besos que llenan la vida, besos más para mañana.
abre ante tus alas, dentro de tu pecho, pierdes el aliento, pídele al cielo que te haga volar. Y si sientes vértigo en el vuelo, que se encienda el fuego dentro de tu pecho, pide al universo en tu ser entero dulce libertad. Todo va a estar bien, pajarito colibrí, ya no tengas miedo de vivir. Todo va a estar bien, pajarito colibrí, tú llegaste al mundo para ser feliz. Hoy los valles, bosques y montañas quieren verte ir. Hoy senderos, mares y las nubes velarán por ti. Si de amores andas sollozando sin poder dormir, solo canta, quiebra la garganta, es hora de partir. Cuando sientas que infinito el mundo se abre ante tus alas, dentro de tu pecho pierdes el aliento, pídele al cielo que te haga volar. Y si sientes vértigo en el vuelo, que se encienda el fuego en tu movimiento, pide al universo en tu ser entero dulce libertad. Todo va a estar bien, pajarito colibrí, ya no tengas miedo de vivir. Todo va a estar bien, pajarito colibrí, tú llegaste al mundo para ser feliz. Bien, pajarito colibrí, ya no tengas miedo de vivir. Todo va a estar bien, pajarito colibrí, tú llegaste al mundo para ser feliz.
viento me impulsa hacia el horizonte. Siento cómo las olas rompen en mi proa. Dibujo estelas de velocidad y el agua se lanza a mi paso. Los otros barcos son rápidos, pero yo les llevo la delantera. Si la suerte no me abandona, ganaré la carrera. Sin embargo, mi motor se detiene de repente. Al poco, mis contrincantes también se quedan quietos en medio del agua. Nuestros capitanes han dejado los mandos en el suelo y se han reunido alrededor de un amigo de la escuela. El niño les está enseñando en su tablet un nuevo videojuego. Mientras tanto, nuestro juego está en pausa y quién sabe por cuánto tiempo más.